Vanuatu Dipatmen blong Meteoroloji i gohed wetem woning blong flooding truaot long kantri. Long aelan blong Efate, isiu blong flooding long manples eria i kosem sam pipol blong mas muvaot i go long difren ples. Jamie Brown i ripot. Wan haos mo yad we at wan taem i sheltarem wan famili i emti i stap folem ongoing flood we hevi ren i stap kosem long eria ya. Isiu ya i bigwan folem amaon blong wota we i stap ron mo go insaed long yad mo haos blong ol residen long eria ya. Wan elda blong SDA Church, Mista Lowen Taka, we i liv long eria ya, i talem se problem blong propa drainage long wan simen rod projek we i lid i go antap long Kokoreko eria i stap kosem flooding long olgeta long taem blong hevi ren. Hemia mein rod ya hemi blong olgeta antap long Kokoreko. From akses blong rod blong go antap bifo i nogud we i nogud ya. So tingting i strong se blong mekem rod i go antap. So taem we mebi i gat wan smol available fund we i stap we tru long ol MPs blong yumi, ol politicians oli wokem ya, i no gat wan gudfala feasibility study blong faenemaot stret se rod ya bae i olsem wanem mo hao nao bambae wota ya taem i kamdaon bae yumi kolektem i kamdaon i go wea. So hemi se yumi no save se bae i go wea. Be mifala i luk nomo konstraksen blong rod ya i go, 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 i finis. Oke, evri man i glad nao, akses blong rod i veri gud. Be long gud taem o long sam taem, be taem ren taem, hemia narafala stori. Hemi kontiniu blong talem se taem wan projek blong rod we gavman i wantem mekem, bambae oli mas lukluk bigwan long feasibility blong hem blong avoidem isiu olsem we layout blong rod i no gat propa drainage mo saed we bae wota i go long hem. Rod we i stap nao i antap long Lumbukuti i kam go daon longwe, i mas gat gudfala feasibility study long yumi not only lukluk long rod, yumi mas lukluk long wota ya, yumi seftem bae yumi muvum i go wea bifo yumi konstraktem rod ya i stat antap long Lumbukuti i kam go. From hemi antap ya i stap finis nao. Hao nao bae yumi jenisim, mi no save. Be i oraet, wota i kam, be hao nao yumi save kolektem taem we hemi kamdaon, plas hemi antap Lumbukuti i kamdaon, we ples yumi go blong putum blong mekem se i no fulap long ples ya from se bae mifala olsem se bae mi talem stret se hemi ongoing. Ren i kontiniu for 1 aoa, 1.5 aoa. Sori, mifala hemia i kambak olsem se mas faenem ol samting, putum ol samting i go antap, klaem antap long ol bed, muvum aesboks i go antap, antil taem we ples i drae, mifala klinim, klinap, klinap, gogo finis, den mifala setel bak daon bae. Hevi flooding long eria ya i folem simen rod we i daerektem bigfala wota i go long haos blong ol pipol long eria. Hemi wan ongoing isiu blong olgeta. Jamie Brown, VBTC News.